Thank you. poquito más. Sí, ahí va, ahí va. Listo. Vaya. Che maitei rory enterovépe g̃uarã pehasami ñañepyrũ hag̃ua ñande aty ko este diagua, upearã japurahéita pe purahéi número 135. En una mañana fresca como hoy, ya trabajaba, yo tengo 64 años actualmente, y me mandaron a buscar una llave, allá 22, 71, 53. Jehová, ore Ru reiméva yvágape, roagradece nde ko este día de reunión rorekótava ko pyharevépe ha avei roagradece ndéve ko conferenciante ome'ẽta pe discurso iporãitereíva ha siempre rojerure nde ne Espíritu Santo rembou hag̃ua ore akã ári ha avei te pedimos también que siempre nos protejas este único sistema que está pasando y te rogamos que venga tu reino tanto en el cielo y también sobre la tierra, en el nombre de tu amado Hijo Jesucristo. Amén, Jehová. Ko'ág̃a ñahendúta pe hermano Sokolowski ome'ẽta oúva congregación Loma Hermosa Guaraní ha pe itéma hína mba'éichapa mitãrusu ha mitãkuñakuéra ikatu ombohovái ko tiempo ijetu'uetéva. Ñahendumi chupe. Jahechaháicha opave ñande ñaméva ko'ág̃a, jaiko peteĩ tiempo ijetu'uetereívape. Pe violencia, mboriahu ha hetave mba'e ko'ág̃a hetave oñekomparáramo ymavére cinco, tres diez años atrás. Péva ikatu ñambojoja peteĩ mba'asy vaíre, pe paciente ikatu omehora térã oempeora. Ko'ág̃a rupi heta hénte ohecha ndaiveriha, ótro katu orrekomenda guei jepyru hag̃ua pe dróga heta kláse oĩva, ára ha ára hetave voi. Avei pe suicidio okakuaave pe último áñope hetaiterei presión oĩ rupi ko sistéma jaikóvape. Pe inmoralidad sexual ha pe enfermedad de transmisión sexual hetave oĩ ko'ã último áñope. Katuete pehendu avei umi notísiape oguereko pe 12 térã 14 añoite heta mitãrusukuéra chuguikuéra papa. Avei ñahendu últimamente pe violencia entre los jóvenes, pe famoso bullying, péva káusare heta oĩ ojejukáva térã ojuka ikompañerokuéra klásepe. Jahechávo opa ko'ã mba'e, katuete peẽme peneafektave mitãrusukuérape. Mba'épa pejapóta? Mejorar o empeorar? Ha ñande, jakaguakapag̃ua. Mba'éichapa peje umi mitãrusukuéra ikatúta oguereko peteĩ futuro feliz? Primero ñaanalisáta mba'épa umi situación ijetu'úva ohasáva umi mitãrusukuéra. Ha pe principal causa ha'e umi familiakuéra isarambipa. Ha upevarã jadividíta mbohapy hendápe. Primero, túva ha sy noñemotiémpo ifamiliakuérape g̃uarã. Segundo, oĩ túva ha sy ndoikuaáiva mba'épa oiporã. Ha pe tercero, umi tuvakuéra ombojeroviaitereíma jepi ifamiliakuérape. Péro empecemos con la primera. Túva ha sy noñemotiémpoi ifamiliakuérape g̃uarã. Iñimportántepa ko'ã mba'e? Jaleemína ñandive. Deuteronomio capítulo 6, versículos 5, 7 peve, ha jahecha mba'érepa iñimportantete ko punto Ñandejárape g̃uarã. Deuteronomio capítulo 6, versículos 5, 7 peve he'i péicha. Rehayhuva'erã Jehová nde Járape nde py'aite guive, nde rekove kompletoite reheve ha ne mbaretekue ome'ẽmíva reheve. Ko'ã mba'e ha'éva ndéve koestedía oĩmba'erã ne korasõme, ha rembo'eva'erã nde ra'ykuérape ha reñe'ẽva'erã chupekuéra ko'ã mba'ére, reguapy jave nde rógape, reguata jave tapére, reñeno mboyve ha repu'ã rire. Upéicharõ, iñimportántepa Jehovápe g̃uarã jadedika tiémpo ñande ra'ykuérape? Upeichaite, ha he'iháicha pe versíkulo 7, Reguapa, reguapy jave nde rógape, reguata jave tapére, reñeno mboyve ha repu'ã rire, osea en todo momento. Umi tuvakuéra ndohechaukáiramo ohayhúva térã ndohasáiramo tiémpo hogapýpe, ikatu hína umi mba'e vai ojapóva ikompañéro de eskuéla oinflui ifamiliakuérare. Avei ko ára pahápe opredesi haguéicha la Biblia, umi mitãrusukuéra ohasa ótra presión. Heta hénte iplatarãihueterei, oikyhyete hembipota vai rapykuére ha umi chupekuéra ogustáva. Ñanesorprendeva'erãpa upéicharõ jahecháramo umi mitã noñerendúiramo ituakuérape imalagradecido ha ndohayhúi héntepe? La Biblia emplea la expresión cariño natural para describir el amor familiar. Ko mborayhu ha'e peteĩ vínculo natural omomýiva umi tuakuérape oñangareko hag̃ua ita'yrakuérare, ha umi mitã oñemoag̃ui hag̃ua ituakuérare. Péro umi tuakuéra ndohechakuaáramo ko mborayhu umi mitã ikatu oheka ótro hendápe. Por ehémplo umi ikompañéro dekuéra de koléhio ndive, ha upéicha oñekomportáta ha oaktua ha'ekuéraicha. Péro ko'ã mba'e ndoikomo'ãi umi tuakuéra oipytyvõramo ifamiliakuérape ojea hag̃ua umi prinsípio bíblico rehe. Pe segundo púnto, oitýva hasy ndoikuaáiva mba'épa iporã. Upéicha rupi ndokorrehíri térã nohekombo'éi ifamiliakuérape iporã hag̃uáicha. Ko'ã mba'e ikatu jahecha heta hendápe. Pe delincuencia hetaitereive ko tiémpope ha káda ves imitãve hikuái. Péva oiko umi tuakuéra oheja rupi umi ifamiliakuéra ojapo ojaposéva. Py'ỹinte umi túva ha iparentekuéra ombojerereiterei umi mitãme ha he'i chupekuéra ko ñe'ẽ, Iñinteligentetéko ko mitã, iporãitéko ko che memby. Papa ra'y ijagrasiádo hína. Ko'ã mba'e katu siérto. Péro amedida ke pe mitã okakuaa ohóvo ha og̃uahẽ meve pe adolescénciape, Oikotevẽiti oñeme'ẽ chupekuéra cuidado ha atención, disciplina ha mborayhu. Avei pe entrenamiento espiritual ha educación. Upéicha oñekumplíta pe he'íva Proverbios capítulo 22, versículo 6. Jaleemína oñondive? Proverbios capítulo 2, 22, versículo 6. He'i, Ehekombo'e pe mitãme oho hag̃ua tape porãre ha ijeda rire jepe nosẽmo'ãi upe tapégui. Ha pe tercer punto, umi tuakuéra ombojereveitereíma jepi ifamiliakuérape ha upéicha rupi nomongakuaavéima chupekuéra hekopete. Ha'ekuéra he'i, Che primero, opensa ijehénte. Heta familia apytépe oĩ peichagua. Por ejemplo, oĩ ojedivorsiáva openságui omereseha álgo mejor. Umi tuvakuéra jepe ikatu ohechauka ifamiliakuérape opensaha ijehénte oñeme'ẽ'ỹre en cuenta. Mba'éichapa ikatu oiko upéva? Ombojeroviaitereíramo ita'yrakuérape ha ome'ẽmbaitémo chupekuéra umi mba'e oipotáva. Peteĩ encuesta, peteĩ encuesta ojejapo va'ekue unos cuantos karia'ýpe, más del 80% he'i pe imeta principal ha'e ogana heta plata, ndaha'éi oipytyvõséva ótrope. Upéicharõ jepe, jaiko pe mba'erepy rapykuére ndoguerovy'a. Peteĩ investigación ohechauka umi oikoitereíva umi mba'erepy rapykuéri ndovy'aguasúi ha ndahasyivéi oñedeprimi hag̃ua. Avei ikatu pya'eve hasy en sentido mental ha físico. Oĩ mitã oikakuaáva peteĩ ambiente materialista-pe. Pe libro La epidemia del narcisismo he'i, Umi tuvakuéra ombovy'ase ifamiliakuérape ha umi mitã oipota cosas. Upéicharõ umi tuvakuéra ojogua chupekuéra umi oipotáva. Ha umi mitã ovy'a, péro sapy'amínte, upéva oipotave potave hikuái. Pe industria de la publicidad ojaprovecha umi mitãrusu oipotávare. Upévare omokyre'ỹ chupekuéra kóicha, Nde emerese iporãvéva térã Tú lo vales. Heta mitãrusu ojerovia ko'ã oje'évare chupekuéra ha upéicha rupi oike heta déudape ha upe rire ndoguerekói pláta opaga hag̃ua umi mba'e. Otra causa de esta crisis en la juventud, heta mba'e oikóva ñande jerére ha oñembo'éva naiporãiete. Ko'ág̃a rupi, pe inmoralidad umi hénte oguerekóva ivaive ohóvo. Heta tetãme umi mitãrusu opartisipa voi pe rrelasión sexual-pe, ome'ẽ ohóva gueteri escuela-pe jepe ogusta chupekuéra oiko péicha, ha ojeguerũ umi ndoikóiva ha'ekuéraicha. Umi homosexual oipota ojekuaa guei chupekuéra upéicha, umi famósova, por ejemplo, cantante, actor, ha umícha, osẽ voi redes sociales térã televisión-pe, oipotágui oñerrekonose chupekuéra. Y como si fuera poco, el clero se ha unido a este tipo de comportamiento. Umi iglesia he'i ha'ekuéra ndoguerekoiha ministro umi homosexual, péro añetehápe ohechakáicha umi noticia, oĩ heta homosexual ha fornicadores ijapytepekuéra. Hi'arive umi líderes religiosos oñemondóva ótro hendápe oservi, térã ojeovliga orrenunsia hag̃ua hekovai haguére. Oĩ programa de televisión, umi series, películas, avei música, omomýi umi mitãrusúpe heko vai hag̃ua, he'i gua'u ha'eha peteĩ pasatiempo, ovy'a hag̃ua ha ndoguereha ni peteĩ consecuencia. Ko'ág̃a ikatu ñañeporandu mba'érepa oiko ko'ã mba'e. Heta mba'e ijetu'úva ohasa ñane mitãrusukuéra. Ha la Biblia ombohovái ko'ã mba'e. Jeremías oñondive ko'ág̃a mokõi texto. Peteĩha ha'e Mateo capítulo 24, versículo 3, 8 peve. Mateo capítulo 24, versículo 3, 8 peve he'i. Ha'e oguapy aja Cerro Olivotýpe idiscipulokuéra Oñemboja hendápe ha'eñoháme ha he'i chupe, Eremíva oréve, araka'e piko oikóta ko'ã mba'e? Ha mba'e señálpa oĩta ropilla haguã nde reimemaha orendive ha pe fin ou potaitemaha? Jesús okontesta chupekuéra, Peñatendéke ani avave penembotavy, pórke oúta heta oipurúva che réra ha he'ítava, Che hína pe Cristo, ha ko'ãva hetápe ombotavýta. Peẽ pehendúta oikoha gérra heta henda rupi, péro ani peñemondýi. Ko'ã mba'e oiko va'erã voínte, upéicharõ jepe ndaha'emo'ãi gueteri pe fin. Peteĩ país opu'ãta ótro país rehe, ha umi goviérno opu'ãta ojehe. Avei oĩta ñembyahýi ha yvyryrýi ápe ha pépe. Péro oiko vove ko'ã mba'e, péva ohechauka oñepyrũ ramoha umi sufrimiénto. Ha pe ótro téxto ha'e, Segunda Timoteo capítulo 3, versículo 1, 5 peve. Jaleemína oñondive. Segunda carta a Timoteo, capítulo 3, versículos 1, 5 peve. He'i, Péro eikuaáke umi ára pahápe, pe situasión ijetu'úta ha ipeligrósota. Pórke umi hénte ojepy'apýta ijehénte, ipláta rehúta, oñembotuicháta, oñemomba'eguasúta, oñe'ẽ vaíta Ñandejárare ha hapicháre, naiñe'ẽrendumo'ãi ituakuérape, imalagradesídota, ha oheja reíta hapichápe, ndohayhumo'ãi héntepe, ndoikoporãsemo'ãi avavéndi, oñe'ẽ reíta ótrore, ndojejokuaamo'ãi, isalváheta, ndaija'emo'ãi mba'eve iporãvare, itraisionérota, ikaprichósota, ijorgullósota, ojapóta chupekuéra ogustávante ohayhu rangue Ñandejárape. Ha'etétavaicha oservíva Ñandejárape, péro hekovére ohechaukáta ndoikoiha upéicha. Mokõi texto muy conocido, ajépa? Péro, ajépa mokõive texto oñekumpli ko ñane tiémpope? Umi mba'e he'íva jahasa ára ha ára ha inclusive pe jaikohápe. Pe apóstol Pablo he'i mba'érepa oiko ko'ã mba'e ijetu'uetéva. He'iháicha Tito capítulo 1 versículo 6. Jaleemína oñondive? Carta a Tito, capítulo 1, versículo 16. He'i. Ha'ekuéra he'i enterove renondépe oikuaaha Ñandejárape, péro umi mba'e ojapóva rupive omotĩ chupe, pórke ha'ekuéra oporombojeguaru ha naiñerendúi ha ndovaléi ojapo hag̃ua mba'e iporãva. He'iháicha ko téxto, oiko upéicha umi mitãva ha okakuaáva ndoikói rupi Ñandejára oipotaháicha ha ndokyhyjégui chugui. Ko'ág̃a peẽ mitãrusukuéra ha avei pe oremoirũva. Jahechakuaápa ko'ã mba'e ojejapo rupi ivaiveha ko tiémpope? Ha iñimportantevéva, mba'épa ikatu jajapo jahechakuaágui ijetu'uveha ko tiémpope? Bueno, tuvakuéra oipytyvõta ifamíliape oñehekombo'e ha omoĩ rupi ehémplo. No es como dice una frase, haz lo que yo digo y no lo que yo hago. Upévare ikatu haguáicha tuvakuéra oipytyvõ iñehémplo rupive ifamíliape, oiko va'erã Ñandejára Ñe'ẽme he'iháicha. Tuvakuéra ohechauka va'erã ifamíliape iñimportanteveha jahayhu Ñandejárape. Jalee haguéicha angete Deuteronomio capítulo 6-pe, ñande tuvakuéra voi ñañemoĩ va'erã Ñandejára poguýpe ha jaiko la Biblia he'iháicha. Ñande tuvakuérape ñanemokyre'ỹ jahayhu hag̃ua Jehovápe ha ikatu jahayhu chupe ñaaprendéramo pe ikualida porãitégui jastudia rupi la Biblia. Oiko hag̃ua ñandehegui ehémplo porã, umi mba'e ja'ekuaáva ndaha'éi oĩnte va'erã ñande akãme, síno oguejy va'erã ñane korasõme. Jesús voi oúrõ guare ko yvy ape ári, ñanemokyre'ỹ upearã, omomandu'a haguéicha peteĩ fariséope jatopáva Mateo capítulo 22 versículo 37-pe. Rehayhu va'erã Jehová nde Járape nde py'aite guive, nde rekove kompletoite reheve ha entéro ne pensamiénto reheve. Kóva hína pe primer mandamiénto ha pe iñimportantevéva. Péicharõ añoite oikóta ñandehegui peteĩ ehémplo porã ñande familiakuérape g̃uarã. Avei ñande tuvakuéra ñañemoĩ va'erã umi mburuvichakuéra poguýpe ha avei umi mba'e Jehová ojeruréva ñandehegui. Por ehémplo, ohecha va'erã hikuái ñakumplívo pe konsého Jesús he'i va'ekue ñamotenonde hag̃ua Ñandejára Rréino ha ihustísia, japredikávo pe marandu porã oñe'ẽva Ñandejára Rréinore, kláro, opermitiháicha ñande circunstancias. Ñañeha'ã va'erã ifamiliakuéra ohecháva ñanderehe pe kualida Timoteo ohecha va'ekue isy Eunice ha ijaguéra Loida rehe. Avei apóstol Pablo omyesakã en Segunda Timoteo capítulo uno versículo cíncope, ha'ekuéra oguereko hague peteĩ jerovia tóva mokõi'ỹre. Tuvakuéra oñeha'ã va'erã oñemotiémpo ifamiliakuérape g̃uarã. Upéva nde'iséi oguopytãnteha okaru térã osena hendivekuéra. Upéva rangue oñemongeta va'erã hikuái ondive, mba'épa opensa, ohendu, oipy'apy térã oipota ha ojepokuaa ifamiliakuéra rehe. Pemoĩ va'erã óra pestudia hag̃ua oñondive ha pejapo ogusta haguãicha chupekuéra. Opa mba'e pejapóva pejapo va'erã pehekombo'e hag̃ua pene famíliape Jehová rembipota. Nde'iséi pembovy'anteha heta mba'e pe mitãpe, pehekombo'e va'erã chupe ojapose ha oikose hag̃ua Ñandejára oipotaháicha. Umi tuvakuéra ohayhu ifamíliape ohekombo'éta chupe oservi hag̃ua Ñandejárape ha ndaha'éi oreko hag̃ua umi estúdio ijyvatevéva ha ipláta heta hag̃ua. He'iháicha Juan capítulo 17 versículo 3-pe, Jaikove Jehovápe jahupyty pe jaikove añeteguáva ha pe iporãvéva, jaikove opa ára g̃uarã. Ha ko'ág̃a, mitãrusukuéra, pembohováikena ko tiémpo ijyvytevetéva pejapóvo Ñandejára oipotáva. Resẽ porã hag̃ua tekotevẽ rekuaa mokõi mba'e. Rekuaa va'erã mávapa ndaja'éva nderehe ha reñemoĩ mbarete hese. Mávapa ko enemígo ñañe'ẽha? Jeremína oñondive. Ko'ág̃a primera kárta de Juan, capítulo 5, versículo 19. Primera de Juan, capítulo 5, versículo 19, he'i. Jaikuaa ningo nde jajuha Ñandejáragui, péro ko múndo kompletoite oĩ pe aña poguýpe. Jane haguéicha, ko enemígo oguereko pe ipoguýpe ko múndo tuichakue ha umi mba'e jetoete oikóva. Péva ha'e Satanás el Diablo. Pe mba'e oipotavéva Satanás ha'e nemombyryse nde Ru Jehovágui, oipota epeka henondépe ha upéicha eperde nde jerovia. Heta vése mbeguekatúpe ñande jerovia ikangy ohóvo, upéva oiko peteĩ tapicha odeseágui ikorasõme umi mba'e Jehová ndoguerohorýiva térã ndoaseptapái rupi umi mandamiénto. Upéicha rupi, ipu'amokõi ha oñemombyry ohóvo Jehovágui. Upéi oñeme'ẽ enkuénta Ñandejára ndoguerohoryha pe ojapóva ha pe ndahasyivéva ojapo hag̃ua ha'e oñemombyryete Jehovágui. Pe korasõ iñañáva, ojevy rangue ndahasyive oñembosaráivo Jehová ha ipropósitogui. Upéicha ohecha pe ñetegua peteĩ tapicha ndojeroguaguasúiva. Ótro hendáicha ikatu avei ani hag̃ua ikonsiénsia oñotỹ chupe umi mba'e vai ojapo va'ekuére. Upéicha rupi pe korasõ dividído oheja ogueraha vai chupe, oñepyrũ okritika, térã oguerovia umi mba'e omosarambíva umi apóstata. Upéi opensa pe jerovia va'ekue iñepyrũme ndaha'eha ha'e opensa haguéicha ha natekotevẽveimaha oiko hekópe. Upe tapicha oheja ohóvo pe mba'e porã ojapo va'ekue. Ha ko'ág̃a oho pe pytũmby espiritual-pe. Opa mba'épe ipomokỹ rupi ha oheja ikorasõ ipu'aka ha oñandúvare ho'a pe mba'e vaípe. Upévare, Proverbios capítulo 4, versículo 23, ome'ẽ ñandéve ko consejo. Jahechamína. Proverbios capítulo 4, versículo 23, Ñandejára Ñe'ẽ he'i. Heta mba'ére ningo reñatende va'erã, péro pe iñimportantevéva hína reñatende ne korasõre, pórke nde rekove odepende ne korasõre. Mitãrusu, nembaretékena Ha'e jehekoiteko vaígui Jacob ra'y José ojapo haguéicha. Ipatrón rembireko oñenosérõ guare hendive, heta vése ha'e oheka chupe oĩrõ guare ha'eño oñeno haguã hendive, péro José ombohovái ko tentasión. Mitãrusu, erékena no ndaipurumo'ãi dróga Jesús ojapo haguéicha. Si, Jesús. Ha'e omano potaite kuri ha ohasa hasyeterei upérõ guare ha oñeme'ẽse chupe víno oñembojehe'a mba'ero ha mírra rehe, péro ha'e ndo'uséi. Emotenondékena Ñandejára Rréinore, Ñandejára rembipota, umi tapicha oñeha'ãva osegi Jesús mandáto, ndojehe'áivo ko múndore, oikovéta opa árare. Katuete ikatúta rejapo umi mba'e porãva Jehová renondépe. Ne reime neaño, yvy tuichakuére Jehová kongregasiónpe ysapýicha oĩ hetaiterei mitãrusu ha mitãkuña oservíva chupe ipy'aite guive. Ha aníke nderesarái ko ñe'ẽ jatopáva Salmos capítulo 110 versículo 3-pe. He'iháicha, Pe ysapy oĩháicha pyharevete, péicha umi mitãva oúta nemoirũ hag̃ua. Ha ko'ã hermano-kuéra, mba'érepa ñañe'ẽ ko'ã mba'ére? Umi mitãrusu ha mitãkuña oservíva Jehovápe ohupyty heta mba'e porã. Ha mba'épepa nepytyvõta? Cuatro mba'e. Primero, ejerovia Jehováre. La Biblia he'i porã Hebreo 11:6-pe, Ndajajeroviáirõ ndaikatúi Ñandejára ñandeguerohory. Avei la Biblia omyesakã Abraham, peteĩ Ñandejára siérvo oiko va'ekue ymaitereíma, oñehenói chupe hague chupe Jehová amígoramo, péro ojerovia rupi hese. Jesús he'i va'ekue avei Jehová ñanevendesi hag̃ua jajerovia mba'erã hese. Upéicharõ, mba'éichapa nde ikatu rehupyty pe jerovia Jehová ohekáva iñamigokuéra? Rehesa'ỹijo va'erã la Biblia, upéicha ikatúta rekuaa umi mba'e umi ha'e ojereréva ndehegui ha rejapóta umi ha'e oguerohorýva. Reñeha'ãramo rekuaave chupe ha rejapo umi ojereréva ndehegui, nde jerovia imbaretéta ha Jehová oñag̃uíta nderehe. Segundo, ejerovia iñorganisasiónre. Primera Timoteo capítulo 3 versículo 15-pe he'i pe kongregasión oĩva ko yvy tuichakuére ha'e Jehová róga. Upéva ningo ojoko ha omopyenda hína pe añetegua. Aníkena falta rreunionhápe, reho meméramo ha repartisipa nepytyvõta remombarete hag̃ua ne rrelasión Jehovándi ha rejapo hag̃ua ivoluntad. Apóstol Pablo ojedirihírõ guare kongregasión Corintioguápe, he'i chupekuéra pe rreunión ojapóva hikuái isensíllo hag̃ua. Upéicha ikatu hesakã porã umi ohóvape guarã. Ñande avei javy'a ha ñanembaretéta jahechakuaáramo oĩha upe Jehová aprovasión. Tercero, ñande Ru ñanderayhuetéva opromete jeikove opa ára guarãva. Jahekamína, por favor, hermano-kuéra. Primera, perdón, Tito, nuevamente la carta de Tito, capítulo 1, pero ko'ág̃a, versículo 2. Tito 1:2 he'i, Ha ko'ã mba'e oñemopu'ãnda pe esperanza he'ívare jaikovetaha pára siémpre. Ñandejára ikatu'ỹva ijapy ymaitereíma opromete va'ekue upéva. Aẽte, pe téxto he'i Jehová ndaikatúva ijapu. Ha jaikuaa porã umi profesía oĩva la Bíbliape mba'éichapa oñekumpli ko'ág̃a, mba'éichapa Judá opyta nandi, mba'e áñopepa oúta pe Mesías, moõpa onaséta, mba'épa ojapóta, ha mba'éichapa omanóta ha oñepu'ã jeytaha omano apytégui. Ko'ãva oñekumplipaite. Ha pe cuarto punto ha ipaha, emombe'u hekoitépe pe marandu porã. Repredikákena ko'ág̃a pe mensáhe Ñandejáragui oúva, péicha ikatu retopa umi nde rapicha imitãva ndéicha. Reñemembaitéramo ko tembiapópe ikatu rekumpli pe he'íva Proverbios capítulo 27, versículo 11. Jahekamína oñondive pe último texto. Proverbios capítulo 27, versículo 11. He'i péicha. Ne arandúkena che ra'y, ha embovy'a che korasõ, péicha ikatúta ambohovái upe che desafiávape. Añetehápe, jajapopa hag̃ua ko'ã mba'e ikatu ijetu'u, péro ñaikuaa segúro ndaha'eha imposívle. Upévare, pesegíkena tenonde gotyo mitãrusukuéra. Penemandu'ákena pene Magnífico Creador rehe ko'ágã ha ha'e peẽma ome'ẽta peẽme pe ñetove pe añetegua ohundi vove ko múndo aña. Si, ko'ágã Jehová pendeprotehéta ha ome'ẽta peẽme heta vendisión ha peteĩ futúro ndaijojaháiva ndopamo'ãiva araka'eve. Jaguejyme'ẽ hermano Bazán-pe pe ko'ãichagua discurso iporãvéra ha ñaime invitado ñahendu hag̃ua otro tema térã iporãva ambue domingo oútavare. Ha ñambojoapývo ko aty, ñahesa'ỹijóta pe ñemañaha upéva opytáta ñandéve ko hermano Fulgencio Frete Cargo. Sí, ñakontinua hag̃ua ko aty, entonces japuraheimi pe purahéi número 112 ogueraháva como tema, Jehová ome'ẽ ñandéve py'aguapy. Jareko pe artículo número 51 ogueraháva como tema Ikatu ñandepy'aguapy jahasa jave umi situación ijetu'úva. Ipyendáva hína Juan capítulo 14 versículo 27-pe, Ani rejepy'apy ni ani rekyhyje ni rejepy'apyeterei. Mba'érepa ñañe'ẽta? Bueno, Jehová ningo ome'ẽ py'aguapy umi ohayhúvape chupe. Mba'épa hína upe py'aguapy ha mba'éichapa ikatu ñañandu upéva? Mba'éichapa ikatu ñanepytyvõ Jehová py'aguapy oñepyrũramo okorre peteĩ mba'asy vai? Jahasa jave desástre naturál o jajepersegi jave? Ko artíkulope ñambohováita ko'ã porandu. Jareko hína upévare pe información ha hermano Esteban Blaser omoñe'ẽmíta ñandéve, upévare ñamoñepyrũmína pe párrafo 1. Ko múndo ningo ndoikuaái pe py'aguapy oúva Ñandejáragui. Umi orekóva ko py'aguapy oiko trankílo ha oñeñandu segúro pórke oreko peteĩ amista iporãva Ñandejárandi. Ñande ningo jareko umi amígo ohayhúva Jehovápe, ha Jehová voi ha'e hína ñane amígo, pe Dios ome'ẽva py'aguapy. Jaikuaavévo jahávo Jehovápe ñakonfiavéta hese. Ha ñane ñaneñe'ẽrendúramo chupe, jarekóta pe py'aguapy oúva chugui. Péva pe py'aguapy ñanetrankilisa ha ndajajedesesperamo'ãi jahasa jave umi situasión ijetu'úva. Jaleemi Filipenses 4, 6 ha 7. Ápe ñahendumi hermana Alicia. Según Olive. Ani pejepy'apyeterei mba'evére, síno oimeraẽ situasión pejerure Ñandejárape penepytyvõ hag̃ua. Peñembo'e ha pejerure asy chupe, ha peagradese avei chupe. Ha Ñandejára py'aguapy tuichavéva entéro mba'e yvypóra kuéra ikatúvagui ontende, oñangarekóta pene korasõ ha umi mba'e pepensávare Cristo Jesús rupive. Aguyje hermana nde lectura-re ha mba'épa hína pe py'aguapy oúva Ñandejáragui ha mba'éichapa ñanepytyvõ upéva. Mba'épa hína pe py'aguasu, pe py'aguapy hermana Marta Dehesa. Ha ko mundo ajépa ndoikuaái la mba'épa la py'aguapy. Hikuáingo oiko oñorãirõháre nde oĩ. Ha ñande atusi jaikuaa la py'aguapy, porque ñande jareko peteĩ amistad estrecha Jehovándi. Así que jaikuaa mba'épa la py'aguapy, porque ha'ete oĩ jatraea chugui. Muy bien, ha mba'éicha ñanepytyvõ upéva? Ápe hermana Irma. Upe py'aguapy oúva Jehovágui ñanepytyvõ ome'ẽ ñandéve tranquilidad, especialmente jahasa jave peteĩ situación, oimeraẽ situación ijetu'úva. Muy bien. Hermana Catalina. Si escuchamos a Jehová su consejo, ese py'aguapy nos tranquiliza cuando pasamos por situaciones malas. Muy bien. Hermana Esperanza. Ñandéko ñande py'aguapy ha ñaime seguro porque jaguereko heta persona ohayhúva Jehovápe ha entonces upe ome'ẽ ñandépe seguridad ha tranquilidad. Muy bien. Peichaite. Jahasa párrafo 2-pe. Mba'éichapa ikatúne jareko pe py'aguapy oúva Ñandejáragui ijetu'u jave la situasión? Ikatúpa ñaime trankílo oĩramo peteĩ mba'asy pya'eterei okorréva? Ha jahasa jave desástre naturál, la hénte oiko vaipáramo oñondive térã jajepersegi jave? Ñapensáramo ko'ã situasiónre ningo ikatu ñanemondýi. Péro Jesús ome'ẽ va'ekue ko konsého isegidorkuérape g̃uarã, Ani pekyhyje, ni pejepy'apyeterei. Heta ñane ermanokuéra ningo osegi ko konsého Jesús he'i va'ekue ha Jehová oipytyvõ rupi chupekuéra, oĩ hikuái trankílo ohasa jave umi situasión ijetu'úvare. Mba'éichapa jaikuaa ikatuha jareko pe py'aguapy oúva Ñandejáragui? Mba'éichapa, hermana Esperanza? Pe consejo ningo ou Jesúsgui he'írõ guare isegidorkuérape ani pejepy'apy ni peje perdón, ani pekyhyje ni pejepy'apyeterei. Muy bien, muy bien. Hermana Luisa. Ha upéva ñande ikatu jajapo mediante Ñame'ẽmbaite Jehovápe umi ñande ñande mbohasa asýva térã ñande preocupáva. Muy bien, Ha'e ñande, ha'e katuete ñande pytyvõta. Peichaite. Muy bien. Amoite, hermana oĩva, la hermana omopu'ã oipo. Heta ñane ermanokuéra ningo osegi ko konsého Jesús he'i va'ekue, ha Jehová oipytyvõ rupi chupekuéra, oĩ hikuái trankílo ohasa jave umi situasión ijetu'úvare. Muy bien. Peichaite, upéicha ikatu jaguereko pe py'aguapy. Penemandu'ákena ág̃a he'ihápe ko'ápe, por ejemplo, umi mba'asy okorretereíva, upéva he'ise va'erã pandemia hína. Pandemia oiko jave. Hermana Marta. Sí, por ejemplo, pe desastre naturales avei. Mba'éichapa avei ombopy'aguapy jahecháma jaestudia va'ekue Atalaya la vez pasada. Mba'éichapa oayuda he'i chupe ombopy'aguapy chupekuéra sabiendo que operdepaite oĩ ha más que ñande ko'ág̃a jahasa pe pandemia ajépa ivaiete heta ñande seres querido omano. Muy bien. Upévare jahecháta pe primer punto hína oĩ jave peteĩ mba'asy pya'eterei okorréva, pe he'ise hína pandemia hína. Pandemia oiko jave. Jahendumi párrafo 3. Oĩ jave peteĩ mba'asy pya'eterei okorréva ningo ikatu okambiaite la ñande rekove. Ñapensamína mba'eichaitépa oafekta kuri pe covid 19 hetaiterei héntepe. Peteĩ estúdio ohechauka a la mita rasa voi umi oñenkuesta va'ekue ndokeporãvéi hague. Pe pandémia aja ningo oĩ kuri hetaiterei umi orekóva ansieda ha depresión, ho'u rasáva vevída ha ojedrogáva. Avei oĩ umi oñemaltratáva hogapýpe ha ojesuisidaséva. Upévare oĩramo hetaiterei hasýva ñande jaikohápe, mba'épa ikatu jajapo ani hag̃ua jajedesespera ha jareko hag̃ua pe py'aguapy oúva Ñandejáragui? Mba'éichapa ikatu jaju nañandepy'aguapyvéi oĩ jave peteĩ mba'asy pya'eterei okorréva? Mba'éichapa ikatu ñañeñandu? Uriel. Y por ejemplo, en la pandemia no, no podíamos salir a predicar ni a las reuniones. Y tal vez podríamos alejarnos de Jehová también. Sí, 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 sí. Podría haber, hermano Bogarín. Ha jahasaramoite añete pe pandemia, ha jaikuaákuri ndaha'éi hague la ifacilpáva la cosa. Katu voi ñande ñañedeprimi térã jaju ndajavy'avéi porque nañaimei acostumbrado, ajépa. Pero ñande jaikuaa porã que Jehová ikatu siempre ñaneipytyvõ, pono la jaju ñañedeprimi porque ojelee haguéicha he'i que alguno ova hese voi pe ojesuicidasépe, ha mba'e. Pero ñande jareko heta ayuda kuri ko pandemia-pe upéicha rupi ikatúkuri ñambohovái porã. Exactamente. Iñinteresante péa pe información porque pe pandemia aja oafecta heta la mundo peguápe. Upéicha, oĩ oka'úva ha heta mba'e ja pejepaitéma upéva kuri la oikóva ajépa. Pero hermano-kuéra apytépepa oiko avei upéicha algunas cosas de umichagua avei tapa nahániri. Hermana ape Ana. Sí, oĩkuri heta situación ijetu'úva hermano-kuéra apytépe, por ejemplo la depresión, ansiedad, umíva oataka heta hermano-pe porque noĩri acostumbrado opyta hógape ifamiliakuérandi, o sea que pe oĩ heta opytáva trabajo'ỹre ha umíva oafecta, ñandeafecta avei ñandéve, ndaha'éi que ñasẽva ileso péa ko situación-gui. Peichaite, muy bien, hermano Blaser. Qué interesante que he'i que heta persona ho'urasáva bebida ha ojedrogaba. Cuando he'i que ojedroga, no habla de drogas tal vez como la cocaína o la marihuana. Habla de drogas que tal vez se compran en la farmacia. Hay veces que se automedican las personas y compran drogas y las toman sin, sin prescripción médica. Sí. Y sí, ñande afecta heta hendáicha entérope. Porque ñande róga ha'etéta oĩkuri peteĩ cárcel'i, ñaĩa upépe todo el día ndaikatúi ni ñasẽ. Ñande afecta katuete. Péro jahechave mba'éichapa Jehová ome'ẽ ñandéve py'aguapy upéicharamo jepe. Párrafo 4, jaleemi. Jesús ningo oprofetisa va'ekue ko'ã ára pahápe oĩha opaichagua mba'asy. Mba'érepa ñandepy'aguapy jaikuaa haguére upéva? Pórke jaikuaáma voi kuri oikotaha ha upévare nañanesorprendéi. Jahechakuaa oñekumpliha Jesús he'i hagueichaite. Ha'e he'i va'ekue voi, Ani peñemondýi. Ha ñande ñañeha'ã hína jasegi upe konsého. Mba'érepa ñandepy'aguapy Mba'érepa ñandepy'aguapy jaikuaa haguére la Jesús he'i va'ekue oikotaha ko'ã ára pahápe? A ver, hermana Fretes. Ha ñande kuri jaikuaa voínte oikotaha ko'ã mba'e. Upévare he'i ke Jesús voi he'i kuri oikotaha opaichagua mba'asy. Ha entonce upévare ñandéve nañanesorprendéi porque jahecha mba'éichapa oñekumpli en estos últimos tiempos pe Jesús he'i va'ekue. Ha upéva ñanetranquilisa porque he'i ani peñemondýi. Entonce upe consejo ñande jasegi va'erã ikatu hag̃uáicha jareko pe py'aguapy. Peichaite, muy bien, hermano Miguel. Claro, no avei ko profecía ome'ẽ ñandéve paz, porque sabemos lo que va a pasar, ¿no? Después de que se cumplan estas profecías, que vamos a vivir en un mundo completo y, y diferente al que estamos viviendo ahora. Por eso es que si nos ponemos a pensar en eso, más paz vamos a tener aún. Muy bien. Penemandu'áne pe Cuerpo Gobernante peteĩ peteĩ ocasión-pe jahechákuri ápe pantalla-pe ha he'i, Kóa ko situación noresorprendéi, roikuaáma voi kuri ojehutaha. Ajépa? Ha'ekuéra ñanemomandu'a upéva. Ha entonces upéva ñanembopy'aguapy jaikuaágui upeichataha voi. Ajépa? Ha pe hermana Alicia. Claro, ñandepy'aguapy porque jaikuaáma la oikotahague umía ha avei ñaneemosiona porque jahecha mba'éichapa Jehová ñe'ẽ oñekumpli hína día a día. Peichaite. Muy bien. Jareko, hermano Esteban. Y la revista Pepauque, ya en el año 90 y algo, estaba sacando una tapa de portada que era posible una pandemia. Sí, justamente osẽma kuri peteĩ despertápe, Pepauque. Ha pe ndahecháima avea Zoom rehegua. No le veo ninguno de los de Zoom acá, en la pantalla. Si es que están algunos. Bueno, mientras tanto, ya seguí, ya leí el párrafo 5. Oĩramo peteĩ mba'asy pya'eterei okorréva, ikatu hína jakyhyje ndajaikuaáigui mba'épa ñanera'arõ. Upéva oiko va'ekue Desirée. Chugui ningo omano va'ekue itio, peteĩ iprímo ha idoktór pe covid-19 káusare. Ha upévare ha'e opyta okyhyje hasýrõ guarã ha oguerekóva avei isýre ijedáma kuri. Avei okyhyje va'ekue opytárõ guarã traváho ýre ha nokonsegivéirõ guarã pe pláta oikotevẽva oñemantene hag̃ua ha opaga hag̃ua ijalkilér. Opensaiterei rupi ko'ã mba'e oipy'apývare chupe, ha'e ndaikatuvéi va'ekue ni oke. Péro upéi ha'e ipy'aguapy jey. Mba'éichapa ojapo upéva? Ha'e oñembo'e Jehovápe ha espesífikamente ojerure chupe oñetrankilisa hag̃ua ha opensa hag̃ua umi mba'e ipositívovare. Avei ha'e ohendu va'ekue umi gravasión de la Biblia, ha péicha ha'ete voi Jehová mba'e la oñe'ẽva chupe. Ha'e omombe'u, Umi oleéva ñe'ẽ ningo chetrankilisa va'ekue, ha chepytyvõ anivéma hag̃ua añekevrantaiterei. Avei chemomandu'a Jehová ojepy'apyha cherehe. Jaleemi Filipenses 4, 8 ha 9. Amoite. Pe, pe hermana Elba. Ehendumi Elba-pe. Upéicharõ, che ermanokuéra, pesegíkena pende pejepy'amongeta entéro mba'e siertoguávare, iñimportántevare, ihústovare, ipositívovare, umi mba'e ñanemomýivare japorohayhu hag̃ua, umi mba'e oñeñe'ẽ porãvare, entéro mba'e iporãvare ha entéro mba'e omeresévare ojeguerohory. Peẽ pejapo va'erã umi mba'e peguerovia ha peaprende va'ekue chehegui, umi mba'e pehendu va'ekue che ha'eha ha umi mba'e pehecha va'ekue che ajapo. Ha péicha Ñandejára ome'ẽva py'aguapy penevendesíta. Aguyje hermana nde lectura-re ha he'iháicha Filipenses 4, 8 ha 9, mba'épa ikatu jajerure Jehovápe oĩramo peteĩ mba'asy pya'eterei okorréva? Pandemia, ajépa. Amoite hermana. Ha katu ñañembo'e Jehovápe ha específicamente jajerure chupe ñañetranquilisa hag̃ua ha ñapensa hag̃ua umi mba'e ipositívovare, como he'iháicha Filipenses 4, 8 ha 9, umi mba'e ciertoguávare, umi mba'e iñimportantevévare, umi mba'e iporãva ha entéro mba'e omereséva ojeguerohory. Ha jajapóramo péicha, Ñandejára pe ome'ẽva py'aguapy ñanevendesíta. Peichaite. Ha umíva apytépe mba'e mba'e ótra kósa ikatu jajapo hína ojejapóma haguéicha ápe ermána Esperanza. Che ko'ápe atopa ke ciertoite la he'íva ko umi oleéva, o sea che ajededika ahendu video, grabaciones, experiencia, ha entonces ciertoite la he'íva ápe porque umi oleéva, o sea umi hermano omombe'u lája ñanetranquilisa, porque ñantende que ha'ete Jehová voi oñe'ẽva ñandéve hína ha oĩ pe ijespíritu upépe. Así que chéve al menos oservi upéva. Peichaite. Muy bien, ñaĩ ocupado umi mba'e porãme. Hermana Janina. Che gusta la ápe he'íva porque he'i que pe hermana Oñembo'e Jehovápe ha espesífikamente ojerure chupe oñetranquilisa hag̃ua ha opensa hag̃ua umi mba'e ipositívovare. Así que ndaha'éi que, o sea, nosotros hacemos cada día, no, ñañembo'e Jehovápe, pero específicamente la ñande ñaikotevẽva. Peichaite. Penemandu'áne la pandemia tiémpope ñande pe pe Zoom rupive ñaime reunionhápe ha ñanembovy'aiterei upéva ñande ñaime ocupado ñañatendévo umíva ha upéva ombohasa ñandehegui pe ome'ẽ ñandéve py'aguapy nga'u. Ajépa, hermana ápe Sabina. Ciertoite upéva hermano porque che akyhyjetereíkuri. Eñeimaginána che hermana omano ha akyhyjeterei che rasýma, upéi enseguida che rasýma. Ha upépe akyhyjevéntema, péro continuamente añembo'e Jehovápe ha upéi enseguídante omanovéma che hermana ótro. Así que ijetu'úkuri, péro che akonfia plenamente Jehováre ha upéva chemombarete ha asegi adelante. Ajépa nde, eh? Mba'eichaitépa chemandu'ánte ko'ág̃a, mba'eichaitépa peteĩ hermana jahecha va'ekue videópe omonombaite ifamilia completoite voi, opyta ha'eñomi. Ajépa, eh? Ha mba'éichapa umíva umi situación ko ñande ñanemondyise voi ha ñanembo oipe'ase ñandehegui pe paz jaguerekóva, ajépa. Upévare entonces amite hermana Ajépa nde iporãite ko Salmo 94, 19 he'íva, ha'e he'i ñandéve ke Jehová ñanekonsola ha ñanembopy'aguapy, oasegura ñandéve. Peichaite. Muy bien. Jahechave entonces mba'éichapa ikatu ñanepytyvõ umi estudio personal avei párrafo 6-pe. Oĩramo peteĩ mba'asy pya'eterei okorréva ningo ndaikatúi jajapo heta mba'e. Péro ndajahejái va'erã ñandejoko jajapo hag̃ua ñande estúdio personál o jaha meme hag̃ua rreunionhápe. Ñane puvlikasionkuéra ha vidéope jatopa umi experiénsia ohechaukáva mba'éichapa ñane ermanokuéra ohasa avei peichagua situasión ha osegi ifiél Jehovápe. Umi rreunión ningo ñanepytyvõ ñapensa meme hag̃ua umi mba'e porã he'ívare la Biblia, ha ome'ẽ avei ñandéve la oportunida ñañomokyre'ỹ hag̃ua. Ñanemandu'a meméramo mba'éichapa Jehová siémpre oipytyvõ isiervokuérape hasykatu jave, okyhyje térã oñeñandu jave ha'eño, pe ñande jerovia katuete imbaretevéta ha ni michĩmi ndajadudamo'ãi ñanepytyvõtaha avei ñandéve. Mba'éichapa ikatu ñanepytyvõ pe estúdio personál ha umi rreunión? Ha'éma michĩmi péro iporãvéta ñanemandu'avévo. Ha pe Rut. Pe estúdio personál tuicha ñanepytyvõ pórke jastudiávo umi puvlikasión ha vidéo jatopa umi experiénsia ñanepytyvõva jasegi hag̃ua ñandefiél Jehovápe. Peichaite, muy bien, gracias mante Ruth, ha pe amoite hermana Desa. Umi rreunión ningo ñanepytyvõ ñapensa meme hag̃ua umi mba'e porã he'ívare la Biblia ha ome'ẽ avei ñandéve la oportunida ñamokyre'ỹ hag̃ua. Muy bien. Ciertamente upéva ha avei hína ikatu ñañe'ẽ mba'éichapa Jehová ñanepytyvõ ñande rasykatu jave, porque más de uno ko ñande rasýkuri. Ajépa. Entonces, péicha ñañeñandu. Hermana Marta. Ñanepytyvõ porque ikatu ñapensa porã mba'éichapa Ñandejára ñandeavisáma con tiempo ha oikótama voi ko'ã kósa ikatu jajoko ha ome'ẽ ñande py'aguapy ha jerovia porque jaconfia Ñandejárare ha ñane hermanokuérare avei que mediante la reunión ha la conversación con ellos ñanemombarete. Exactamente. Ere porã pe palabra ñaconfia Jehováre péa. Pe confianza jarekóva ñanepytyvõ tuicha ñambohasa hag̃ua umi umi situación. Muy bien. Jahecha otro ejemplo avei ápe párrafo 7-pe. Ñandéko jajapo va'erã ikatúva guive jasegi hag̃ua ñanekomunika ñane ermanokuérandi. Oĩ jave peteĩ mba'asy pya'eterei okorréva ikatu ñandejoko ani hag̃ua ñakomparti hendivekuéra. Jajecháramo peichagua situasiónpe ikatu ñañeñandu apóstol Juan oñeñandu haguéicha. Ha'e ningo ohechase va'ekue peteĩ iñamigoite héravape Gayo, péro ha'e he'i va'ekue peteĩ tiémpore ndaikatúi hague ojapo upéva. Upéicharamo jepe ha'e ojapo ikatúva guive oñekomunika hag̃ua hendive. Por ehémplo oenvia chupe peteĩ kárta. Ñande ndaikatúiramo jajotopa en persóna ñane ermanokuérandi, iporãta avei ñahenói mimíramo chupekuéra térã ñaenvia algún mensáhe chupekuéra. Jajapóramo upéva, ñanepytyvõta ani hag̃ua ñañeñandu ñaneañoiterei ha avei ñaime hag̃ua trankílo. Ha jahechaukáramo jajepy'apyetereiha, mba'e ikatu jajapo? Ikatu ñañe'ẽ umi ansianokuérandi ha ha'ekuéra katuetei, katuetei mborayhúpe ñanepytyvõta. Mba'éichapa ikatu jasegi Juan ehémplo? Mba'éicha ikatu jasegi Juan ehémplo? Mba'e ojapo ra'e Juan? Eh, hermana Elba. Ha'e peteĩ tiémpore ndaikatuvéi va'ekue ojotopa ni ohecha iñermanokuérape, ha ojevale umi kártare ikatu hag̃uáicha oñekomunika hendivekuéra. Ñande avei ikatu jajapo upéicha, ndajahecha ndaikatúiramo javisita ñane ermanokuéra hasývape o algúna kósa ojehu chupekuéra ikatu ñahenói ha ndaikatúiramo ñahenói jajevale avei algúnas kártare, ikatu heta mba'e ikatu jajapo heseve hesekuéra. Muy bien, péicha ikatu hína jajapo, ajépa. Ha iñimportante péva pe ñañemoag̃ui ojohe por teléfono, por carta, por Zoom rupive ha ñahenóiramo katuete, upéicha iporã. Che mandu'a upe tiempo de la pandemia kuri hetaiterei ndi hermano ndi roñemongeta, roñe'ẽ ha ore renói avei como umi anciano, seguro umi otro anciano he'íta avei upéicha oñehenói hague chupekuéra avei, porque che chemandu'a la che renói hague heta hermano ha hermana upe tiempo-pe. Ha upéva iporã ñaĩ comunicado, mba'épa ikatu jajapo, mba'éichapa ikatu jaiko, he'iháicha pe Isaías 32, 1 ha 2-pe. ikatu hag̃uáicha oñepytyvõ umi hermano ha hermana-kuérape. Así es que iñimportante jaguereko en cuenta péva pe solución ja'éva chupe ñañopytyvõ hag̃ua. Upévare jahecháta ko'águi otra situación ha'éva oiko jave peteĩ desastre. Ñanemandu'a hína, por ejemplo, Turquíape derrepentete peteĩ terremoto hetaitereípe ojuka. Pero jahecha mba'eichagua otro desastre-pa ikatu avei ñande ñambohovái hína. Párrafo 8. Oiméramo nde rehasáma peteĩ inundasión, peteĩ terremóto o peteĩ inséndio, ikatu heta tiémpore epyta ejepy'apy. Avei omanóramo ndehegui peteĩ rehayhúva ha operdéva umi mba'e erekóva, ikatu hasy hasy ndéve upéva ñanembovy'ái ha ndepochy voi epytávo. Péro upéva nde'iséi nde jerovia kangyha ni rehayhuetereiha umi kósa materiál. Añetehápe ehasa kuri peteĩ situasión ijetu'uetereíva ha normál la erreaksiona upéicha. Péro taha'e ha'éva la situasión jahasáva lomímonte ikatu ñandepy'aguapy. Jahechamína mba'éichapa ikatu jajapo upéva. Mba'éichapa ikatu eju nandepy'aguapyvéi rehasa rupi peteĩ desástre? Ermána Marta. Ha ikatu oĩ ohasáva inundación, pe incendio jahecha va'ekue otro paíspe mba'eichaitépa ajépa ha upe terremoto pende re'akue ko'ág̃a ramoite oiko. Ko'ág̃a ko Argentina-pe jahasa con pandemia na'ĩra jahasa umi situación umi otro país ohasáva hína. Péro mba'éichapa ikatu ñanepytyvõ he'i upéva jahecháta pe amo gotove. Peichaite, muy bien. Ha añetehápe ko'ãichagua situación ningo ojehu voínte ha mba'e la Satanás la intención oguereko la péva ojapo Job 1:11-pe ohechaukaháicha ñandéve. Felipe. Ha la intención ñane desanimase. Peichaite. Ñane desanimase, ajépa, hermana Etelvina. Ápengo omenciona que oĩ jave peteĩ desastre natural, terremoto, inundación, incendio, omanórõ ñandehegui alguno jahayhúva, este, japyta heta tiempo jajepy'apy. Ha péva normal, ndaha'éi ndajajeroviái Jehováre, porque alguno ikatu omalainterpreta, no, pévango ndorekói fe, no, ndaha'eiete upéicha. Normal upéva. Péro ko'ág̃a ko rrevísta rupive ha Jehová rupive ohechauka ñande hína mba'éichapa lo mísmo ndaikatúi ñandepy'aguapy. Peichaite, muy bien. Ha iñimportantevéva ohechaukáva kóa ko pártepe ha'e hína de ke ani ñañedesanima upéicha jave. Ani jaheja Jehovápe ni ñamboyke chupe ni mba'eve la upéicha jave, sino oiko voínte umi situasión. Hermano Esteban. Cita el ejemplo de Job. Él oñe'ẽ vai en algún momento, pero Jehová después lo corrigió, lo ayudó y entendió porã las cosas. Ha upéi este, osegi porã. Peichaite, muy bien. Jahecha párrafo 9. Heta persóna ningo opensa núnka ndohupytymo'ãiha chupe peteĩ desástre, péro ñande siémpre ñanemandu'a la Jesús he'i va'ekuére. Upévare jaikuaa amáske jaha hese hetavetaha umi desástre naturál ha ikatuha ñandeafekta ñandéve avei. Jesús he'i voi va'ekue isegidorkuérape pe fin mboyve oikotaha umi yvyryrýi tuicháva ha avei opaichagua desástre. Ha'e oprofetisa va'ekue avei hetavetaha umi hénte iñañáva. Ha upéva jahecha porãiterei pórke amáske jaha heta hetave oĩ umi delinkuénte, umi ivioléntova ha umi atáke terrorísta. Heta situasión ijetu'úva ha desástre naturál ningo ohupyty avei Jehová siervokuéra ifiélvape. Péro Jesús nde'íri va'ekue ko'ã mba'e vai oikotaha Jehová ndojepy'apýi rupi ñanderehe. Ikatu Jehová nañandeprotehéi hína peteĩ milágro rupive jahasa jave koichagua situasión. Péro si ome'ẽta ñandéve ñaikotevẽva guive ñandepy'aguapy hag̃ua. Mba'éichapa Jesús he'íva Mba'éichapa Jesús he'i va'ekue ñanepytyvõ oikórõ g̃uarã umi desástre? Ha pe ermána Jasilda. Bueno, Jesús he'i voi he'i voi va'ekue osegi isegidorkuérape pe fin mboyve oikotaha umi yvyryrýi tuicháva ha avei opaichagua opaichagua desástre. Peichaite. Muy bien. Hermana Solís. Hermana Nidia Lida nahániri chemo okomentaséra, pero bueno, upe riréta hína. Bueno, muy bien, hermana Marta. Ha además he'i ko'ã ojeprofetita Jehová Jesús he'i va'ekue oĩ oikotaha. Ha káda día peor jaháta he'i. Péro he'i ke ikatu Jehová ñandeprotehe hína peteĩ milágro rupive jahasa jave ko'ãichagua situasión. Péro si oimeha ñandéve ñaikotevẽva guive ñandepy'aguapy hag̃ua, así ke jaime segúro ke Jehová ñandeprotehéta. Muy bien, hasta ikatu avei nañandeprotehéi. Ikatu avei oiko. Oiko la desastre ha ou la desastre ha ñanderupyty avei. Ho'árõ peteĩ edificio tuicháva oiko haguéicha Turquía-pe, por ejemplo, hetángo oĩ upépe la gente kuri. Hasta oĩ gueteri alguno oikovéva gueteri ha ndaikatúi umi bomberokuéra onohẽ chupe upégui. Ha ikatu oiko desastre peichagua, ajépa. Pero sin embargo mba'e ogarantisa ñandéve Ñandejára? Hermana Esperanza. Jehová ikatu nañandeprotehéi milagrosamente, ajépa, péro segúro ñande ñakontáramo hendivéi ome'ẽta ñande la py'aguapy ha valór ikatu hag̃uáicha ñaenfrenta sea lo que sea. Peichaite. Muy bien. Jahechave entonces párrafo 10. Mba'épa ñanepytyvõta ñaime hag̃ua trankílo oúramo peteĩ desástre? Upearã iñimportánte jajeprepara porã ántema voi. Péro he'isépa upéva ndajajeroviaiha Jehová ñanepytyvõtaha? Nahániri. Jajeprepara jave oikóramo g̃uarã peteĩ desástre, jahechauka hína jajeroviaha Jehováre okuidataha ñanderehe. Mba'érepa ja'e upéva? Pórke la Bíbliape voi oĩ umi konsého ñanemokyre'ỹva jajeprepara hag̃ua oiko mboyve peteĩ desástre. Avei umi puvlikasión ñane rreunionkuéra ha umi anúnsio rupive, Jehová organisasión ñanemomandu'a jey jey jajeprepara hag̃ua oikórõ g̃uarã umi desástre naturál. Mba'épa jajapóta jajeroviáramo Jehováre? Ko'ág̃aite jasegíta umi konsého oiko mboyve oimeichagua desástre naturál. Jaleemi Proverbios 22:3. Mávapa oleemíta ñandéve Proverbios 22:3? Ápe hermana Miriam, ñahendumi. Proverbios 22:3 he'i, Pe iñentendídova ohecha kuaa pe pelígro ha ojere chugui, péro umi ivýrova katu derechoite oho upépe ha upéi osufri odesidi vai haguére. Porandu he'i, Gracias mante hermana Miriam. He'i, Mba'éichapa jahechauka jajeroviaha Jehováre jajepreparáramo oiko mboyve peteĩ desástre? Mba'éichapa jahechauka jajeroviaha Jehováre jajepreparáramo? Mba'éichapa? Bueno, hermana Blaser. Qué bueno, porque justamente Jehová ha'e ojerure ñandéve que ñande ñañangareko va'erã, no? Porque Proverbios 22.3 he'i que pe iñentendídova ohechakuaa pe peligro ha ojere chugui. Así que ñande jahechauka jajeroviaha Jehováre, jasegi umi consejo, no? Jajeprepara umi cosa, o sea, para cuidar nuestra vida, no? Y Jehová ome'ẽ ñandéve umi consejo, umi publicación, reunión, ha anciano rupive, no ñane organización rupive. Así que la fe en Jehová no es dejarnos quedarnos quietos, no, sino jajapo va'erã la Jehová he'íva. Exactamente, sí, ikatu japytánte hína. Pe hermana Irma. Por ejemplo, aréma Jehová he'i ñandéve iñorganización rupive que jareko va'erã la mochila de emergencia, ajépa, este, jareko va'erã umi mba'e básico osurgíramo jepe, osurgíramo cualquier desastre o emergencia, bueno, ñande ya, ya, si somos obedientes a esas instrucciones, seguramente vamos a demostrar que estamos confiando en la ayuda de Jehová, aunque quizás no nos pase nada, eso no lo sabemos todavía. Exactamente. Péva hína ha'e la iñimportanteva. Ha pe hermana Fretes. Y sí, en cada reunión prácticamente jahecha ñanemomandu'a jey jey japrepara hag̃ua umi la ñane mochila oikóramo g̃uarã umi desastre natural ndaikatúi ja'e hína ko che aikohápe ndoikomo'ãi mba'eve. Entonces he'iháicha proverbio ñande sábiota ja jarrespetáramo jajapóramo káso pe instrucción jarrecibívagui. Entonces jaseguíramo ã consejo oho porãta ñandéve. Peichaite, muy bien, muy excelente, hermana Ana. Ko oñeme'ẽhaguéicha ñande nañaimei peteĩ zona de desastre natural, pero ikatu ou peteĩ inundación tuichaitereíva ha umíva ikatu ñandeperhudika ha entonces ñaikotevẽ ñane mochila ikatu hag̃uáicha jaha avei porque heta lugar-pe ko Buenos Aires-pe oiko upéicha, así es que cualquier situación ijetu'úva ikatu jahasa. Muy bien, excelente. Hermana Catalina. Ápe, hermana Catalina. Y en la revista y en las reuniones Jehová nos da muchas instrucciones por medio del, del, del esclavo, ¿no? Por eso es importante que asistamos a las reuniones porque ahí conseguimos los consejos y estamos preparados para enfrentar cualquier desastre, como por ejemplo los consejos que se nos dio durante el COVID. Sí. ¿Eh? Nos preparamos y recibimos buenos consejos y estamos preparados. Exactamente, muy bien. Hermana Esperanza. Chéve che llama la atención ajépa pe he'i letrita negra-pe he'i ko'ag̃aite. Entonces, ñaimépa preparado ko'ag̃aite osucederõ las cosas ñapu'ã hag̃ua ha ja'actua? Jajedecidi va'erã avei, ani ág̃a upépe ae ñapensase mba'épa jajapóta. Tal cual. Ko'ag̃aitépa ñaime decidido? Peichaite, upéva jahecháta upe rire hína avei mba'éichapa ohasa ra'e peteĩ hermana. Jahechami, hermano Blase. No, y avei umi consejo de la revista, dice, cuando golpea un desastre, ¿qué hacer para sobrevivir? Son consejos sencillos, ¿no? Pero pueden ser muy útiles, ¿no? Para protegernos en ese momento, ¿no? Porque simplemente el tener una provisión de agua, se aconseja tener varios litros de agua por cada miembro de la familia. Si llegara a faltar, bueno, tenemos como para... Este, o si no, podemos ayudar a otro. A ver. Peichaite. Así que jaguereko ko'ã umíva en cuenta. Pero pe experiencia jahechátava ko'ápe ñandepytyvõta avei hína. Párrafo 11, mokõi heta mba'e jajapokuaáva. Jahechamína la oiko va'ekue peteĩ ermána héravare Margaret. Umi autorida he'i kuri chupe osẽ hag̃ua hógagui pórke okái peteĩ ka'aguy oĩva ag̃ui upégui. Péro ndaikatúi ojeho pe rrúta prinsipál rupi oĩgui hetaiterei persóna osẽséva avei upégui. Tatatĩrei rupi Margaret opyta va'erã kuri hi'áutope ha ha'e ojesalva pórke ojeprepara porã kuri. Ikartérape oreko kuri peteĩ mápa ikatu oipuru ojagarra hag̃ua ótra rrúta osẽ hag̃ua upégui. Ántema voi ha'e oho kuri upe rrúta rupi ikatu hag̃uáicha osẽ upérupi oiko vove peteĩ desástre. Péicha ojeprepara porã rupi ha'e ojesalva kuri upérõ. Jahechávo pe ta'anga avei hína mba'épa ñaaprende Margaret ehémplogui. Mba'e ojapo ha'e ra'e, Felipe? Ha umi autoridad he'i chupe osẽ hag̃ua hóga rupi porque upe lugar hi'ãvoi okái peteĩ peteĩ águi peteĩ asentamiento ha hetaiterei persona osẽséva upe avei upégui. Sí, peichaite ha ndikatúi pe tape tuicháre. Hermana Ana. Argentina-pe hetaiterei incendio oiko va'ekue ko ko áñope ha umíva ikatu avei ñandeperhudika, así que ko hermana mediante que oĩ bien preparada oreko pe mapa ha oreko oho peteĩ tape alternativa-pe, osea que ikatu hag̃uáicha osẽ upégui, pero lo que bueno es que ikatu ñaime preparada cualquier situación-pe g̃uarã. Peichaite, muy bien, hermana Etelvina. Ápe Etelvina. Ko ñane hermana Goicoechea he'i que ha'e de antemano voi oho hague ohecháma katu ojeskapa oikórõ g̃uarã pe desastre. Ñandéngo la mayoría nañandekóchei aje, jaiko colectivo-pe. Pero, por ejemplo, en el caso de inundación, ñande más o menos jaikuaáma mba'e pártepa siempre oĩ anegado de agua la oky'imírõ jepe. Ha moõpa ikatu, ikatu jaaverigua, jahecha moõpa oĩve altura. Entonces ikatúta avei jadispara ja'e chupe upe de algún modo ñag̃uahẽ upe lugar-pe oikórõ peteĩ gran inundación. Peichaite, muy bien. Japrevé la situación. Bueno, jahechave mba'éichapa upéva ikatu jajapo párrafo 12-pe. A veces ani hag̃ua jajapeligra o ani hag̃ua oiko sarambi umi autoridad he'i jepi ñandéve japyta hag̃ua ñande rógape o ñasẽ hag̃ua pe lugar ñaimehágui. Alguna persona ndojaposéi ko'ã mba'e porque ndohejaséi hóga térã umi mba'e orekóva. Péro mba'épa jajapóne ñande kristianokuéra umi kásope? La Biblia he'i, Ñande Ruvicha rehehápe, peñemoĩkena entéro umi autorida yvyporakuéra omoĩva poguýpe, taha'e peteĩ rréi poguýpe, tuichave rupi pendehegui térã umi governadór poguýpe. Jehová organisasión ningo py'ỹinte ome'ẽ avei ñandéve umi instruksión jajeprotehe hag̃ua oiko jave sarambi. Sapy'ánte avei ñanemomandu'a jey ñame'ẽva'erãha ñane número de teléfono o de contacto umi ansiánope, oñekomunika hag̃ua ñanendive oikórõ guarã algúna emerhénsia. Jajapómava ñande upéva? Jehová organisasión ikatu avei ome'ẽ ñandéve umi instruksión jajeprotehe hag̃ua jaheja peteĩ lugár o ñakonsegi hag̃ua umi mba'e ñaikotevẽva oiko jave sarambi. Ha ikatu avei he'i ñandéve araka'e ha mba'éichapa ikatu ñaipytyvõ ótrope oiko jave ko'ã mba'e. Ñande nañañe'ẽrendúiramo ko'ã instruksión ome'ẽvape, ikatu jajapeligra ñande voi ha avei umi ansianokuérape. Ha'ekuéra ningo oñeha'ãmbaite hína ñandeprotehe hag̃ua. Margaret he'i voi, Che aime segúra ajesalva hague asegi rupi umi instruksión ome'ẽ va'ekue umi ansiáno ha pe organisasión. Mba'érepa jasegi va'erã umi instruksión ome'ẽva ñandéve jaiko jave oiko jave peteĩ emerhénsia? Porandu he'ína, Mba'érepa jasegi va'erã umi instruksión ome'ẽvare ñandéve oiko jave peteĩ emerhénsia? Mba'ére jasegi va'erã umi instruksión? Mba'érepa? Ha pekalkula. Hermano Bogarín. Ha ndajasegíramo la instrucción ko ñande voi jajapeligráta. Japeligráta ñane familia-pe. Entonces Jehová organización-pe ko pandemia-pe kuri, pe pandemia-pe kuri, oñeme'ẽ heta instrucción pyahu, a veces nañentende porãi pero igual-te jasegi rupi ñaime hína ko'ápe. Ñane ñe'ẽrendu rupi avei la autoridad-pe he'i kuri jaipuru va'erãha pe barbijo. Jaipuru avei ñande organización-pe oje'ékuri upéicha. Jaju ramo gua'e salón-pe oje'e aveikuri jaipuruva'erãha pe barbijo. Péva tuicha ñande protegékuri. Así que ñande jaseguíramo umi instrucción katuete oho porãta ñandéve. Peichaite, muy bien. Ha oĩ peteĩ texto ohechaukáva upéva. Mba'épa hína, hermana Marta? Hebreo 13:17 he'i ñande obediente va'erã. Así que he'i haguéicha Nacho, ñande jaseguírõ pe organización he'íva, peipuru barbijo, peñevacunáke, así que umíva ñandeprotegepaite. Ha ikatu avei ñande jajesalva porque ko'ág̃a ñaime ko'ág̃a salón-pe. Peichaite. Ha ótropa ikatu ome'ẽ avei ñande instrucción, péva Jehová organización te la ome'ẽva. Máva ótro ome'ẽ hína instrucción ikatu hag̃uáicha jajeprotege hína. Hermana Sabina. Ha ko'ápe jatopa Primera de Pedro 2, 13, 14 pe he'i ha que ñande ruvicha rehehápe he'i, Peñemoĩke entéro umi autorida yvyporakuéra omoĩva poguýpe, taha'e peteĩ rréi poguýpe tuichave rupi pendehegui. Así que ko ñandéve oñeme'ẽ kuri pe instrucción. Umi autoridad voi he'i ñandéve mba'éichapa ja'ytu'arã. Entonces ndohói contra de la Biblia. La Biblia-pe voi he'i ñandéve ha upéicha ñañeha'ãramo jajapo, oho porã ñandéve. Peichaite, muy bien, excelente, hermano ape Cata, Pablo. Y nosotros como cristianos también tenemos que obedecer la ley civil, porque la gente no le presta atención, son desobedientes. Con esto de la pandemia que se comentó, que también había gente que no quería usar el barbijo, pero cada uno, bueno, toma una decisión, pero por respeto al de al lado, uno tiene que usarlo y también apegarse como cristiano a lo que nos está exponiendo, ¿no? Que nos está cuidando, no solo a nosotros, sino a nuestra familia y también a los que nos están cuidando, como el cuerpo de ancianos, también los comités de socorro y demás. Peichaite, muy bien, excelente. Hermana Catalina. Y sabe que cuando yo leí este párrafo me acordé del tiempo de propiciación. No sabíamos quiénes de los ancianos daban las instrucciones, pero al seguir el consejo de ellos, lo ayudó a salvar la vida. Sí, peichaite, muy bien. Hermana Blasa. Ha ñañerendúramo umi instrucción, ñañangareko ñane rekove ha avei umi o sea, los otros hermanos también, ¿no? Porque ápe he'i que si no somos obedientes ikatu jajapeligra ñande voi ha avei umi ancianokuérape. Muy ¿No? bien. Porque Ápe oĩ peteĩ punto iñimportánteva hína oĩ umi instrucción ja oñeme'ẽma va'ekue ko antevéma sobre moõpa sapy'arei oikóramo peteĩ desastre moõtopa jaháta, mba'épa jajapóta, penemandu'áne. Ñanota peteĩ kuatia'ípe ha ñantrega kuri la secretario-pe ha ha'e oguereko unos cuantos hína, ajépa penemandu'a. Mba'e upéva ra'e penemandu'a. Hermana Marta. Si oiko peteĩ desastre natural he'i ñame'ẽ ñande ñaime por grupo, por ejemplo, ha ñame'ẽ mbaite chupe ñande dirección ha ma ógapepa jaha ha'e ñande guía va'erã. Bueno, mba'épa ra'e upéva penemandu'ápa, hermana Esperanza. Bueno, pe papel-pe ko he'i oñeme'ẽmbaite avei ñande dato kuri ha ñantrega la anciano-kuérape, upépe oĩ ñane número de teléfono pe amo. En caso que ñacambia rire el número de teléfono o alguna cosa, o la dirección, ñaavisa jey va'erã la anciano-kuérape. Peichaite. Muy bien. Penemandu'áne. Perdón, ojerereko piko pe papel upéva ojehecha pyahúva. La secretario me oreko hína, así es que cualquier cosa, pero pépe ñemoĩ kuri moõpa la jaháta kuri. Por ejemplo, por ejemplo, ojehu peteĩ situación ñaha'arõ'ỹva. Entonces pe, pe familia térã pe hermano ja oikuaáma moõpa oho'arã kuri, ajépa, porque oanotáma voi kuri upéva, ajépa, pe parte-pe. A lo mejor he'i che aiméta hína che, che gente rógape amo no noĩri inundación he'i, entonces ja ohóta upépe. Entonces la anciano-kuéra oikuaáma moõpa oĩ hína umi familia térã umi hermano. Ajépa. Hermano Lucas. Ah, no, justamente upéva ajépa pe pe papel jepe oñemoĩpaite upéve, pe oikuaa pe secretario. Moõpa oikóta jave peteĩ sarambi, moõpa ojehóta pe familia, upéicha entonces pe anciano oikuaa hína ndotopái hógape moõpa oĩ reunido hína. Entonces upéicha ñande jaseguíramo ajépa pe instrucción hína ikatúta hína jajeprotege porã. Upévare iñimportante he'i haguéicha pe hermana Margaret, ha'e osegi rupi pe instrucción ha'e oĩ va'ekue seguro upe haguére ojesalva hague. Exactamente. Jahechave párrafo 13. Oiko rupi sarambi guerra ha umi hénte oñorairõmba rupi oñondive, hetaiterei ermáno ova pe lugár oikohágui. Péro ha'ekuéra ojapo ikatúva guive ojadapta hag̃ua upe situasión pyahúre ha osegi hag̃ua oĩ aktívo Jehová servísiope. Okambiáramo jepe la isituasionkuéra ha ko'ág̃a oiko peteĩ lugár pyahúpe, ha'ekuéra ensegída oñeha'ã opredika jey, ojapo haguéicha avei umi kristiáno ojepersegi va'ekue síglo primérope. Pe predikasión ningo oipytyvõiterei chupekuéra opensa meme hag̃ua Ñandejára Rréinore ha ani iprovlemakuérare. Upéicha rupi siémpre osegi ovy'a ha ipy'aguapy hikuái. Mba'épa ojapo umi ermáno osẽ va'ekue pe lugár oikohágui ovy'a ha ipy'aguapy hag̃ua? Jorge. Y ellos hacen todo lo posible para retomar enseguida las actividades teóricas y siguen declarando las buenas noticias de la palabra tal como hicieron los primeros cristianos cuando fueron esparcidos por causa de la persecución. Muy bien. Osegi opredika. Ajépa, hermano Esteban. Claro, pe predikasión ningo oipytyvõiterei chupekuéra opensa meme hag̃ua Ñandejára Rréino ha ani iprovlemakuéra. Muy bien. Así que es una ayuda para nosotros, una provisión de Jehová, ¿no? Y esto se probó, ¿no? En la pandemia, rápidamente se retomaron las actividades por teléfono. Bueno, este, y por ahí te leí también los resultados, Javi, ore, siempre animados. Este, si nos mantuvimos activos, no hay por ahí problema. Jaupéi, bueno, volvimos a la presencialidad, bueno, ya pe lista de teléfono, ja, y bueno, y si seguimos las instrucciones, enseguida, claro, somos útiles para los Bueno, jahasa pe otro punto, pues, jajepersegui jave, párrafo 14. Jajepersegui jave ningo ikatu ojepe'a ñandehegui heta mba'e ñanembopy'aguapýva ha ñanembovy'áva. Por ejemplo, ndaikatuvéi ñanerreuni libremente, japredika oimehápe, o ndajajapokuaavéi umi actividad yma jajapova'ekue normalmente jakyhyje'ỹme. Oiko jave ko'ã mba'e ikatu jajepy'apyeterei ha jakyhyje la ikatúvagui oiko ñanderehe amo gotyove. Normal ningo la péicha ñañeñandu, péro ñañatende va'erã ani hag̃ua jajepersegi rupi jaju ndajajeroviavéi Jehováre Jesús he'i haguéicha idisipulokuérape. Upéicharõ, mba'épa ikatu jajapo siémpre ñandepy'aguapy hag̃ua jajepersegíramo jepe? Mba'épa ikatu jaju ñande Mba'érepa ikatu jaju nañandepy'aguapyvéi jajepersegi rupi? Mba'érepa ikatu jaju nañandepy'aguapyvéi jajepersegi rupi? Okosta la guarani ajépa, hermana Etelvina. Porque ndaigústoi la jajepersegui. Katu jacho jakyhyje. Así es que jakyhyje rupi katu jaju jajepy'apyeterei. Ha, por ejemplo, a veces na, no solamente la jajepersegui de la autoridad, a veces ikatu voi jajepersegui ñande rogapýpe, no? Ha pe ohasa ko'ã oikuaa mba'éichapa añete ñañekebranta, jakyhyje, ndajaikuaái mba'épa oikóta amo gotyove, ndajaikuaái ikatútapa ñande fiel Jehovápe, umícha. Péro ndovaléi upeichaite jahasa la raya pórke Jehová ha Jesús katuete ñanepytyvõta. Muy bien. Hermana Blaser. péicha ñande ikatu ñañeñandu vai porque oiméne ndaikatuvéi ñañerreuni libremente japredika, no? Como por ejemplo umi hermano Rusia o ohasa, ¿no? O otros hermanos que están pasando esta situación. Así que, pero si nos sentimos así, ya es normal, ¿no? Que podamos sentirnos de esta manera, pero la importante vea que Jehová ikatu ñanepytyvõ. Muy bien. Upévare jahecháta hína mba'éichapa ikatu ñambohovái péva pe situación. Párrafo 15. La Bíbliape ningo he'i enterove oadoraséva Ñandejárape ipy'aite guive Cristo Jesús disípuloramo, ojepersegíta avei. Peteĩ ermáno hérava Andréipe ningo ijetu'u va'ekue oasepta hag̃ua la he'íva péva pe téxtope ojeproivírõ guare ñande aktivida ipaíspe. Ha'e opensa va'ekue, Ápe ningo hetaiterei testígo oĩ. Ndaikatumo'ãingo orejagarra enterovépe. Péro péicha opensáramo jepe, ha'e ndoikói trankílo, síno ha'e oiko oñekevrantaháre. Umi ótro ermáno katu ojerovia Jehováre, oheja ko situasión ipópe, ha nopensái núnka ndojejagarramo'ãiha chupekuéra, síno oikuaa ikatuha oiko upéva. Upéicha rupi ndoikói oñekevrantaiterei hikuái Andréire oiko haguéicha. Upévare Andréi osegi ko'ã ermanokuéra ehémplo ha okonfia Jehováre. Ensegidamíntena ha'e oikóma avei trankílo, ha ko'ág̃a ha'e ovy'a hetáramo jepe la provléma. Ñande avei ikatu ñañeñandu upéicha. Jesús ningo he'i va'ekue voi ñande jajepersegitaha, péro ha'e oasegura va'ekue avei ñande ikatuha jasegi ñandefiél Jehovápe. Che leemi pe texto Juan 15, 20 ha 16, 33. Juan 15, 20 ikatu olee ñandéve amoite Clarita ha 16, 33 katu jahechami Miguel oleemíta ñandéve. Penemandu'áke ha'éma hague peẽme peteĩ esklávo ndaikatúi iñimportanteve ipatróngui. Chéve chepersegíramo hikuái, peẽ avei pejepersegíta. Ha'ekuéra ojapóramo che ha'éva, ojapóta avei peẽ pejéva. Muy bien, pe otro texto. Amombe'u peẽme ko'ã mba'e ikatu haguáicha pende py'aguapy che rupive, ko múndope heta pehasa asýva hína. Upéicharõ jepe pende py'aguasúkena, che aganáma ko múndope. Aguyje pende lectura-re ha mba'érepa ndajakyhyjéi va'erã jajepersegíramo. Amoite hermana Cata. Ha he'iháicha avei pe segunda de Timoteo 3:12-pe, upépe he'i ajépa enterove oadoraséva Ñandejárape ipy'aite guive Cristo Jesús disípulo ramo, ojepersegíta avei. Así ke enterove ñande jaadoráva Ñandejárape ñande py'aite guive ha Cristo Jesús disípulo ramo he'i ojepersegíta, así ke jajepersegítante voi pórke oĩ la Bíbliape upéva. Peichaite, upéva oikótante voi, ajépa. Pe hermana Esperanza. Entonces ñande cristiano ramo ñaha'arõnte arã voi katu la jajepersegui porque oñecumplíta. Ha entonces ndaha'éi la jaiko'arã jajepreocupaiterei ni tampoco jakyhyje, jaheja Jehová pópe toiko la oikóva la ha'e opermitíva oikóta. Exactamente, peichaite. Sí, porque ojehu va'ekue en rey ha ojepy'apyeterei. Ojepy'apyeterei ha ñaquebranta voi. Pero sin embargo, umi otro nahániri ha upéi ha'e oaprende la natekotevẽiha jajepy'apy. La oikóva oikóta. Ajépa, hermana Irma. Jesús voi he'i ke ha'e oganáma ko múndope. Así ke ha'e ojepersegíramo jepe ikatu osegi fiél Jehovápe. Así ke oheja ehémplo ñandéve g̃uarã. Muy bien. Ñane anima entonces ñande fiel hag̃ua. Amoite, hermana. Y también vemos el ejemplo de los hermanos de Rusia, la paz que tienen, ¿no? Esa paz se la da Jehová. Muy bien, excelente. Oĩ porãiterei ha ko'águi jahecháta 16-pe. Ojeproivi mba'éramo ñande actividad, la sucursal ha umi anciano ome'ẽta ñandéve umi instrucción jajekuida hag̃ua, jasegi hag̃ua jarresivi umi información omombaretétava ñande jerovia ha jasegi hag̃ua japredika ikatumiháicha. Iñimportante jasegi ko'ã instrucción. Jepe alguna vece ikatu nañanentende porãi mba'érepa oñeme'ẽ. Ha avei ñañantendeva'erã Ñañatendeva'erã ani hag̃ua ñamombe'u mba'éichapa ñane ermanokuéra osegi opredika ha oñerreuni umi persóna natekotevẽivape oikuaa. Mba'e instruksiónpa jasegi va'erã oĩ jave ñandepersegíva? Mba'e instruksiónpa jasegi va'erã? Jahechami. Hermana Etelvina. Ha umi instrucción oúva sucursal-gui ha anciano-kuéragui. Ha ko'ã chéve chemomandu'a pe párrafo anterior jaleeva'ekue, he'i ko'ág̃ama jajepreparava'erã. Entonces ñapensava'erã, Aĩpa preparado asegi hag̃ua ko instrucción? Entonces jajepy'amongetava'erã jaaprovechápa hína umi instrucción oúva, jajapópa hína, térãpa jacuestiona a veces umi sucursal-gui oúva, pe Jehová organización-gui oúva. Péicha jajaporõ nañaiméi preparado. Entonces iñimportante ko'ág̃a ñaĩ preparado ha he'iháicha avei Eclesiastés Pe oĩ tiempo ñañe'ẽ hag̃ua ha oĩ tiempo ñakirirĩ hag̃ua. Ojejerurérõ ñande información pe momento-pe ñane hermano-kuéragui, umi ndorekóiva autoridad, autoridad-rõ jepe, pero ndorekói derecho oikuaa hag̃ua, ñande ñakirirĩnteva'erã. Peichaite, muy bien, Precaución jaguerekova'erã. Ajépa, hermana Marta. Ha por ejemplo oĩ ñane hermano-kuéra Rusia, por ejemplo, Hikuái ñande nañaikotevẽi moõpa oñerreuni, mba'éichapa opredika hikuái, ajépa? Pono ikatu, pono ñamosarambi umi noticia, pono oikuaa la autoridad-kuéra. Así que he'iháicha Estelvina, hay tiempo para todo. Ha upéva ha'e pe tiempo para callar. Muy bien, excelente, muy bien. Hermana Fretes. Avei alguna veces ikatu nañantende porãi umi instrucción ome'ẽva ñandéve la sucursal, péro ndajaikoiva'erã ñacuestiona umi mba'e, sino más bien jasegiva'erã ñaneñe'ẽrendu. Peichaite. Interesante ko'ã punto ñamencionáva ko'ág̃a, péro jahechave mba'épa ikatúva jajapo. Párrafo 17. Satanás ningo ñandeataka meme hína ko'ág̃a, pórke ñandéve oñenkarga kuri pe traváho ñañe'ẽ hag̃ua Jesúsre. Péro aníkena jaheja kóva ñanemongyhyje. Ñande jasegíramo japredika jajepersegíramo jepe, upéva ñanembovy'áta ha ñanembopy'aguapýta. Umi autorida oproivírõ guare umi apóstolgui opredika ha'ekuéra iñe'ẽrendu Jehovápe. Upévare osegi opredika hikuái ha upéva ombovy'a chupekuéra. Jajepersegíramo ningo tekotevẽta añete nañatendeve japredika jave. Péro upéicharamo jepe ñañeha'ãmbaitéramo siémpre jajapo upéva, ñambovy'aitereíta Jehovápe ha ikatúta ñaipytyvõ ñande rapichakuérape ojesalva hag̃ua. Ha upéva añetehápe ñañembovy'aitereíta. Mba'éichapa ikatu jasegi umi apóstol ehémplo? Hermanita Bogarín. Jasegívo japredika jajepersegíramo jepe. Peichaite. Clarita. Siémpre jajapo upéva ñambovy'aitereíta Jehovápe ha ikatúta ñaipytyvõ ñande rapichakuérape ojesalva hag̃ua ha upéva añetehápe ñanembovy'aitereíta. Peichaite. Jareko ápe pe umi texto natekotevẽi jalee, péro Hechos-pe ohechaukáva mba'éicha oñeñandu hikuái umi apostolkuéra oñembyepoti ojajapo hesekuéra heta mba'e, péro mba'éicha oñeñandu hikuái. Ápe hermana Alicia. Ha upépengo he'i ke umi autorida oproivi chuguikuéra anive hag̃ua oñe'ẽ Jesúsre, péro ha'ekuéra osegi oovedese Jehovápe. Ha upéi vy'ápe oho hikuái upégui. Exactamente. Mba'eichagua precaución ikatu jamoĩ jaguereko upe moméntope, upe tiémpope? Porque ñasẽta jajapóta la predicación igual ajépa. Pero mba'eichagua precaución jajapóta. Más o menos una idea ikatu. Hermano Esteban. Jesús he'i que seamos precaucio, precavidos como una boicha, peteĩ boicha, ha este, también este, tranquilos como una paloma, ¿no? Así que, bueno, tomamos las precauciones, pero nunca le damos con el gusto al diablo, ¿no? Porque Satanás ningo ñandeataka meme hína ko'ág̃a. Él quiere que se deje de predicar y utiliza diversos medios, umi desastre natural, umi pandemia, umi persecución, hetaiterei mba'e vai. Sin embargo, no le damos con el gusto. Los apóstoles del primer siglo, sus enemigos, reconocieron que habían llenado Jerusalén con su enseñanza. Así que el efecto que produce la persecución es más actividad y que se esparzan más las buenas nuevas. Muy bien, excelente. Hermana Fretes. Avei Mateo 10, 16-pe he'i de que jahaha japredika umi lobo apytépe. Upévare entonces ñañatendeva'erã jaha jave japredika, que oĩtanteha voi situación idifícilva. Muy bien. Sí, chemandu'a oikórõ guare proscripción Paraguáipe, ore rokambiaite la ropredika lája. Ndaha'éi lo mismo, pero japredika igual. Ajépa. Pero la predicación siempre, pero con por no hay que ohechakuaa la gente, che hína testigo ápe ñande corbatapa, upéva ñande corbata ñande saco rente voi japillapáma voi ja testigo hína péa he'i voi. Pero entonces jaheka chupe vuelta ikatu hag̃uáicha japredika opilla'ỹre hikuái. Ápe hermana Etelvina. Claro, pépe jahecha pe imágenpe, no? Itrabajohápe, pe hermano, este, seguramente que no predicái entérope, porque él, él estudia la situación ha ohecha pe icompañero mba'éichapa ha opredika hína chupe. Entonces, ko'ág̃a voi ñaĩ lobo apytépe oje'ehaguéicha, así que ahí con más razón ñaĩta lobo apytépe. Entonces, jajekuidámante va'erã, ndaha'éi va'erã jajatropellánte avei porque total Jehová chekuidáta. No, no es así. Tenemos que ser cautelosos japredika hag̃ua pe persecución aja. Peichaite. Muy bien. Jareko pe último subtema hína Ñandejára ome'ẽva py'aguapy penevendesíta, párrafo 18. Ñaimékena seguro ikatuha ñandepy'aguapy ijetu'úramo jepe ñanendive. Péicha jave ñanemandu'ava'erã Ñandejára py'aguapy añoite ikatuha ñanepytyvõ. Jajeroviákena Jehováre oĩ jave peteĩ mba'asy pya'eterei okorréva. Jahasa jave algún desástre naturál jajepersegi jave. Aníkena núnka jaheja Jehová organisasión ha siémprekena ñapensa pe esperánsa jarekóvare. Jajapóramo péicha Ñandejára ome'ẽva py'aguapy oĩta ñanendive. Pe artíkulo oúvape jahecháta mba'éichapa ikatu ñaipytyvõ ñane ermanokuérape oreko hag̃ua avei pe py'aguapy oúva Ñandejáragui ohasa jave umi situasión ijetu'úva. Aguyje hermano nde lectura-re ha porandu he'i, Moõguipa ou pe py'aguapy ñaikotevẽva? Moõguipa ou pe py'aguapy ñaikotevẽva? Hermanita Bogarín. Ñandejáragui. Peichaite. Muy bien. Así es que entonces taha'e ha'éva la situación mba'e jarekova'erã en cuenta. Mba'e la iñimportantevéva hína. Hermana Irma. Che ha'e añoite ikatúva ñanepytyvõ jahasáramo ko'ã mbohapy mba'e oñemensionáva ko artículo. Jehová oñehenói pe Ñandejára py'aguapy, así que ha'e oúgui ou la pe la paz. Muy bien. Hermana González. Ha taha'e ha'éva la situación, ñande núnka ndajahejái va'erã Jehová, Jehovápe ha iñorganisasión. Peichaite. Porandu hína mba'éichapa ikatu ñandepy'aguapy oĩ jave peteĩ mba'asy pya'eterei okorréva. Mba'éichapa ikatu ñandepy'aguapy oĩ jave peteĩ mba'asy okorréva térã pandemia. Hermana Marta. Ha oñepyrũngue ko pandemia-ngo aja jahasa heta mba'e, péro ikatu jajapo videollamada, mensaje ha ñahendu umi lectura de la Biblia audio rupive ha jalee umi experiencia. Muy bien, ha mba'éichapa ikatu ñandepy'aguapy oiko jave peteĩ desastre, hermana Luisa? Bueno, jahechákuri ke jasegiva'erãha umi instrucción ome'ẽva ñande ñande organización, otro ñaĩva'erã preparado ikatu hag̃uáicha jaheja ñande róga, incluso umi jahayhúva ndoikuaáiva Jehovápe, ha avei ñaĩva oĩva'erã listo ñane mochila ikatu hag̃uáicha jaha pya'e. Muy bien, porãiterei, Felipe. Jesús ome'ẽ va'ekue consejo umi israelítape oho hag̃ua peteĩ lugar yvatéva porque tiempo después iba a venir una persecución muy grande para ellos, así ellos ya iban a estar preparados para cuando venga ese, ese, esa persecución. Muy bien, destrucción de Jerusalén en el año 70, upéva ha'e hína la he'íva. Muy bien, iporãiterei Felipe. Ha mba'éichapa ikatu ñandepy'aguapy jajepersegi jave? Amoite, hermana. La Biblia he'i ke lomímonte ikatuha jasegi ñandefiél Jehovápe, pórke ha'e ñanepytyvõta. Ha la iñimportánte ke péicha jave jasegi va'erã umi instruksión ome'ẽva pe sukursál ha umi ansiáno ikatu hag̃uáicha jarresivi umi informasión omombaretétava ñande jerovia ha jasegi hag̃ua japredika ikatumiháicha. Peichaite, muy bien. Felicitaciones enterovépe, peteĩ tema muy importante actual ñandéve g̃uarã. Japuraheimína pe purahéi número 38, Jehová ñanepytyvõ ha ñanemombarete. Oñembo'emíta ñandéve. Ore Ru guasu reime yvágape Ñandejára Jehová, gracias mante ko este día, ha avei pe consejo nde ome'ẽ oréve, hetaiterei consejo porã Jehová, tanto pe conferencia ha avei pe ñemañaha ñehesa'ỹijo. Hetaiterei información, ayúdanos a que en nuestra casa podamos meditar ha avei ore roanaliza cada uno nuestra situación, también lo que estamos haciendo, cómo podemos mejorar y también prepararnos para el inminente fin de este sistema que sabemos que está muy cerca, Jehová. Ha avei las situaciones que también pueden venir antes de ese fin, como pueden ser quizás desastres naturales, guerras, persecución, ha otras situaciones que tal vez no están contempladas aquí, pero pueden venir avei. Sabemos que la gente está cada vez más añada, vemos las características que se profetizaron en tu palabra, como las que se ven en 2 Timoteo 3, 1 al 5, se están cumpliendo plenamente, Jehová. Por eso, Jehovasamína, umi hermano, completoite ko yvy, para que puedan seguir soportando todas estas situaciones. Ha avei poder siempre estar a la altura de tus normas y seguir haciendo la obra que tú nos pides que hagamos. Ha avei rogamos que tou ne reino, tojejapo ne rembipota ko yvy ape ári, ha toñembotuicha nde réra completoite ko yvy. Jesús rupive, taupéicha. Mba'éichapa.